Shona, un felis anochi, bon bini na otro edishon di Notisia Kla Live. Mi nòmber ta Tito Laclay. Pa durashon di programa mi ta bai kombersá ku mi invitado. Awe mi ta kontento di tene den e programa. Semper un plaser. Den e kaso aki ta e visepresidente di e gremio komersial, CML Cuba. Mi ta bai bisa mi korekto aki ke men komersiantenan uní di Aruba òf pa Aruba, e vicepresidente señor Francis Saladin. Señor Saladin, danki pa ta cu nos awe den e programa interesante awe. Tito, bonochi, bonochi na, bonochi tambe na tur oyentenan. Danki pa tin mi tambe akinanan awe. Okay. Semper un placer pa ta akinan y por comparti cu bo. Ok. Laat mi cuminsa mesora cu obviously e prome pregunta. Pa hendenan, pasobra nos ta gusta asumi cu hendenan ta wak bo, ta conoce, ta scucha Cuba, pero no tur informacion ta conoci. Dus ta cuminsa no basics. Con grandi boso membresia ta di Cuba awor? Kisa bo tin un idea cuanto miembro boso tin, cuanto comerciante ta ta boso grupo ta contene boso. Hopi hende ta compara boso cu por ehempel ATIA cu tin un lista di miembro etcetera etcetera. Nan ta bay tin asina leu di compara boso cu Camara di Comercio cu ta algo totalmente diferente. Dus den e caso di di Cuba si bo tin algo asina di membresia con grandi boso achterban, boso grupo ta? Bon, prome ku tur kos, Tito, mi kier kòrda ku CUA ta un un organisashon ku ta representá kompanianan lokal so. Dus nos no ta representá kompanianan internashonal, dus multinashonalnan, hotèlnan òf Kualke kompania ku no ta doño, dus un lokal no ta doño di dje òf un hende ku tin sinku aña mínimo na Aruba bibá i ta invertí den su negoshi no por bira miembro di kua. Tampoko nos no tin kompanianan semi-gubernamental, dus nos ta ègt kompanianan lokal, chikito, mediano ta eigentlik e mayoria di nos miembronan i aktualmente nos ta gosa di por tin un 160 miembro nei. Dus nos a crece bastante den ultimo añanan aki. Wow, dat is een grandi Sí, y toch ainda nos ta un organisacion jong, dus ta Kico ta e diferencia mas grandi entre boso, mi ta scucha nan bisa si, ok, con diferente boso ta di por ehempel ATIA, y pakico boso a lanta si por ta bo no ta happy cu e forma con ATIA ta handle, kico ta bo ta considera e diferencia mas grandi? Bon, mi ta kere e diferencia mas grandi ta ATIA ta un bon organisacion. Nos nos ta al contrario, nos ta traha hopi, nos tin hopi relacion, hopi estrecho cu nan. Mi por bisa danki Dios ultimo añanan e organisacionnan nos a bin ta forma alianzanan miho cu otro. Pero e diferencia mas grandi ta, mi a bisa cu dus nos no tin companianan internacional y tampoco companianan semi-gubernamental. Dus esey ta haci toch un verschil na unda cu nos ta echt representa companianan estableci local, companianan di Aruba, companianan pa Aruba, bo sa, y na unda cu e e e bienestar ta pa cu Aruba, e e e focus ta Aruba. E hecho cu bo tin shen y pico hende of compania so caba ta bisa cu ta tin un necesidad y cu nan ta kere den boso y cu boso tin un motibo di existencia. Dus ban pa e prome, un di e prome temanan cu mi tin pa bo of esun mas principal, algun siman pasa, Of ya comienso di aña y cabamento di aña pasa a toca e tema di e fee, mi sa como na papiamento, cobransa ora bo cobra un tarheta of un debit card y tin un fee cu ta worde cobra y cu esaki a bira un problema pasobra e ta aumenta gasto. Pa esunnan cu ainda no sa di esaki, kico e issue akinan ta ta precies? Bon, locual nos ta papia di dje ta e maestro, e debit card, manera bo ta bisa. Pa locual ta trata credit card semper ta ta conoci cu e porcentahe cu banconan y e companianan internacional ta cobra pa ora bo paga cu credit card e comerciante ta mas halto. Dus por ehempel hasta un Amex ta ta considera un dje esunnan mas halto. Tin companianan cu hasta no ta acepta American Express pasobra e fee cu ta worde cobra ta asina halto cu e no ta e no ta interesante pa un comerciante. Den e mundo turistico claro ta hopi diferente pasobra bo ta echt ya turistanan ta biaha cu nan Amex bo tin di aceptele. Y ora bo ta trata di restaurant, bar, kikon ei tòg e margen di ganashi nan ta hopi mas halto. Pero ora bo ta papia di debit card, debit card eigenlijk e ta e ta pa e ta pa bo e ta pa lokal y e ta pa eigenlijk pa bo no usa kana ku cash. Dus esei ta, dus pa bo anda menos ku cash. Anto, ora ku e debit card wòrdu usá, anteriormente transakshon e fee ei, ban bisa un credit card bo ta papia 3 te ku 4%, un debit card ta mitar por ciento, 1%. I esei ta un tarifa ku ora ku un kliente usa un debit card, ta boso tin komo komersiante tin ku paga. Korekto. E komersiante ta pag'é. Dus, i atrobe, pero ora bo ta papia di un porsentahe di 0,5% òf 1%, ta hopi mes ainda, mitar por ciento normalmente ta esei ta tiki. Dus eigenlijk e komersiante ta apsorbé, sobre ongeacht pa bo manehá cash tambe tin un kosto, bo sa? Dus bo mester tin hende pa konta, bo tin di bai deposit, banko tambe ta kobra bo p'e, dus manehá cash tambe tin su gastonan kuné, dus e debit card tambe tin su benefisionan, ambos pa e konsumidó i pa e komersiante. Ok. Dus awor, esei awor aki di repente a subi di un forma astronómiko, ku ta pone ku boso nan un gasto muchu mas grandi i dentro ta ku boso ta bisa, ok, òf bankonan ta kambia esaki, òf gobièrnu ta kai den i bisa bankonan pa hasié, òf boso ta disidí di, ok, fine, nos ta verrekenen den nos produkto. I esei ta e mensahe ku boso bin afó kuné pa avisá bankonan públikamente, avisá gobièrnu públikamente. Sí, básikamente loke a pasa na nivel internashonal, na unda ku Visa ku Mastercard, na unda ku e bedrag ku nan ta kobra, e fee ku nan ta kobra, nan a kambia totalmente i el a bira meskos ku un credit card, 3, 4%, na unda ku e klaro, ora bo ta di 3 òf 4% ta hopi plaka, anto ahorita na unda ku nos a bisa, hey, tende, aki ta unda e ra, e porko su rabo krul bo bo bisa. Anto eigenlijk loke ta pasa rònt di mundu kaba, hopi gobièrnu a atendé esaki kaba i a pone un máksimo ku nan por kobra pa ku esaki. Anto na Aruba e lei aki a wòrdu trahá aparentemente, e lei aki a bai na minister di Ekonomia Geoffrey, na unda ku aparentemente el a atendé, anto minister di Finansiën No mester hasi nada kuné. Aparentemente e no hasi nada kuné. Anto a un diskushon tambe entre nan dos. Pero en realidat, Awor aki ku sí, anto nos a reuní tambe ku Banko Sentral, anto nan tambe a splika di ku e lei awor nan mes, dus Banko Sentral mes traha lei. No es eso, bo tin otro alternativanan tambe, dus bankonan di Aruba mes tambe por bin ku otro sistema di pago pa ku yuda e ora e komunidat pasobra ora e kompanianan internashonal tuma desishon, klaro, ta difísil pa abo komo lokal, kompania lokal, bo ta tantu influensia bo por tin. Pues esei ta un punto ku komo a bisa wak, nos por bisa kiko nos ke, pero no ta nos, nos ta wòrdu obligá dor e bankonan ta bisa do, nos ta wòrdu obligá dor e kompanianan ku nos ta traha kuné, ku nan ta obligá nos di oumentá e tarifa, dus ni maske nos ke, nos no por hasi nada kuné, esei no ta e kaso. Sí, pero loke ta pasa ta ku komo banko ori nan tambe mester disidí ori komo maneho, komo beleid, nan tambe por apsorbé parti di esei, pasobra na fin di dia kòrda nan ta gana plaka riba diferente transakshonnan ku nos ta hasi ku banko. Dus anto esei ta unda gobièrnu tin e hermentnan nesesario pa ku kontrolá esaki. Anto pasobra ki ta pasa ta hopi hende no ta realisá, ora bo ta bai papia di 3, 4% na unda ku ami komo komersiante tin di paga pa ku abo paga mi via di un debit card, dado momento 3, 4% ta hopi. Atrobe, ora bo ta papia di un hotel, bo sa, bo ta kumpra na un bar un drinks di $20, 22, $25, 3, 4% por ta no ta hopi. Pero ora bo ta bai un supermerkado òf kualke tienda lokal na unda ku e margen di ganashi no ta asina alto, anto 3 òf 4% ta juist Ta kome juist den ta por ta net e ganashi ku bo ta tin. A bai. A bai. Awor, ora ku boso a momento ku ora bai konferensia di prensa ku señor Ponson i el a ranka e bèl i a bisa e ora pasobra nos tur ta kere haya e momento ei ku bai ranka e bèl. What now? Bo ta bai bo ta anunsiando awor aki ku bo ta bai subi e prijs òf e di no, nos ke ranka e bèl anto wak kiko ta pasa. Di e momento ei pa awor aki. In the meantime nos a komprondé ku a bin haya sa di e lei ku ta pegá. Pero aparte di esei, kiko a tuma lugá i unda nos ta para awe ku e situashon ei? Pasobra esei ta mas bien e motibu di bo bishita pa mi sa what happened in between. Awe nos ta para mesun kaminda. Mi ta kere tambe ya un dje konan ku a stroba ta ku dor di elekshon. Mi ta kere gobernantenan claro ta usa eleccion un cada un banda pa sconde su tras, anto mi ta kere ya te ora e gobierno nobo no sinta, anto nos tin un minister di finansa nobo donde cu nos por pone presion y bisa hey tende bo tin di pasa e ley aki pasobra na fin di dia ta bay yega un momento bo tin dos cos pasando caba, bo tin un comerciantenan cu a subi nan prijsnan caba. I bo tin un tendensia awoki ku cash ta wòrdu usá mas, pasobra klaro, e riba e cash mi no mester paga 3 òf 4%. Dus si mi komprendé awor aki, dor di e situashon di elekshon i ta tin kontratiempo, un grupo di boso, boso bikimén komersiante, a disidí kaba di bai kobra èkstra, di oumentá nan preis, i otronan a disidí di no usa debit card, pero usa cash. Dus esei ta basically e update mas lihé òf mas konkreto ku bo por duna awor. Sí, ami ta kere dependé e kapasidat di kada komersiante. Tin komersiante ku por wanta mas largu ku otro. I nan tin outoridat pa oumentá e preis si nan ke? Òf si ta parti di asina yama free economy? Bon, e ta parti di free economy, klaro. Free economy behalve riba lokual ta produktonan di konsumo ku tin kontrol di preis di gobièrnu. Eseinan ta esunnan ku na fin di dia bo no por hasi nada kuné. Pero era boso mes komo Cuba lo hasi algo konkreto, pero esei no a tuma lugá debí na e situashon ku bo sta wardando minister nobo bin i tur esaki tuma lugá. Promé ku komo Cuba boso aktua, i si boso aktua, kiko ta e opshonnan ku boso tin pa aktua? Sea ta ok si minister sinta mañan i bisa no, e lei ei nos tin ku bai revis'é tur e tempu ku ta pasa i boso ta haya den gastunan, kiko ta loke boso por hasi in the meantime komo opshon? Bon, e realidat ta ku nos ta keda pone preshon riba e bankonan i riba gobièrnu i pa ku hasi un kambio pa ku esaki pasobra na fin di dia atrobe mi ta imaginá mi vários komersiante ya a subi preis i si no bin un kambio resto di komersiante lo subi preis pasobra atrobe ta imposibel pa e komersiantenan por apsorbé esaki anto ya nos ta papia kaba di awendia tur kos ta karu. Nos ta papia constant, tur hende bisa, y berdad tur cos ta caro, pero e cos ta cu atrobe tur hende ta kere cu comerciante ta gana hala di placa, pero cada biaha belasting, wak, e ta un forma di belasting, pasobra na fin di dia, si no ta gobierno awor ta banco, ta bala, no, ta bini un cos cu nos ta haña belasting di tur dos banda, anto ki ki ta pasa, nos tambe como comerciante, bo tin di gana placa, bo trahadornan, nan costo di bida a subi, dus nan salarionan tambe kier, nan tambe kier gana mas pa por cubri nan gastonan di bida. Kon bo ta paga hende mas si bo no ta gana mas? Ta imposibel. Dus bo mester por gana plaka pa bo por paga hende mas. Ok. Dus e un pregunta ku bo ta tin ta pa ki tempu ta sinti e e kambio ku lo boso implementá? Esei mi por komprendé ta bezig kaba, dependé e komersiante, dependé su maneho, pero no tin algo konkreto uniformá ku a bin di boso nan bisa ke komo Cuba ban sali esaki for nos ta bai hasi tal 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 kos, esei no ta depende di kada komersiante nan forsa i nan maneho mes. Bon, toevallig dus Cuba Komersiante Unit ainda no a sinta ku formadornan di gobièrnu aktualmente. Dus nos wak diferente otro gremionan ku a sinta kaba ku formador. Dus nos mi ta si mi no ta era otro siman nos tin reunion ku nan. Anto un dje puntonan ku sigur nos ta bai trese dilanti ta di ku tende una bes abo komo gobièrnu forma komo minister di finansa ken sea ku ta bai ta e minister di finansa un dje ku puntonan ku nos ta bai ta atendé kuné promé ta esaki di ku ey tende mester atendé esaki pasobra esaki ta sobrando di e kosto di bida e ta afektá kosto di bida e tin impakto direkto riba kosto di bida anto ta keda na abo komo gobièrnu si bo ke atendé si òf no si bo no atendele. Bo ta subi kosto di bida. Si bo atendele, bo ta yuda ku baha e kosto di bida. Si era si mi ta hungando situashonnan hipotétiko ku hopi no a gusta. Ban bisa boso a haña e meeting otro siman òf boso ta bai haña e meeting i bo kòmbersá kuné òf e ministernan en kuestion i nan ta bisa bo sa nos ta bai hasi rapòrt, nos tin ku sinta, ta bai dura un luna mas promé ku nos por huramentá. Nan ta haña weer twee maanden verder i ora boso ta bisa okay fine. Pero nos ta hasi nos kos i no bin sutra nos ku kosto di bida a oumentá aun mas. Boso por kasi bisa den boso falta, boso no ke aktua. Komersiante Uní no ta wòri kua koló di partido, kua nòmber di partido, nos no ta interesá den ken ta e minister. Na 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 fin di dia ken sea ku ta bai ta e minister di finansen, e promé punto ku nos ta bai atendé kuné ta Tende, tin e ley, e ley ta kla kaba, tur kos t'ey kaba. Ta gewoon e mester wordo atendi. Sea bo ta atende of bo no ta atende, y si bo no atende, anto di nos ta bay atende cu bo. E atende cu men tambe, e por ta tambe dunando nan beneficio, no beneficio di duda, sino di nan prerogativa. Sa, señor Saladin Leukenwel, pero ban bisa, toevallig den e caso aki ta un persona cu sa di dje, pasobra ta Geoffrey Wever mes ta poni pa bira E minister di tur dos cartera y e ta esun cu a atende esaki, dus e sa. Pero si e bisa bo sa, even niet, laga mi rustig un rato, what then? No, nos a papia cu Geoffrey Wever toevallig caba como minister di economia anteriormente riba esaki y nos a wak tambe den media ora cu Geoffrey cu Xiomara a ataca otro riba esaki. Geoffrey ta consciente di esaki, dus mi ta mi ta spera, mi ta imagina mi Atrobe, si bo no kier kua riba bo lomba, pa ku e atendé kuné. Pasobra i e ta e sa, mi ta kere e tambe ta konsiente i mi ta kere e lo atendé kuné. Mi no ta imaginá mi ke no lo atendé kuné. Ok. Mi ta papiando ku Francis Saladin ku ta e Vice President, Vicepresidente, di kua. E ta Komersiantenan Uní di Aruba ku ta kinan ku nos riba e tema interesante pa wak kon bo produk kon e produktonan ku abo ta kumpra nan sea komersiantenan por oumentá i pakiko nan ta oumentando òf lo por bai oumentá a base di e proyekto di tarifa ku nan ta kobrando pa ora bo usa bo debit card. No olbidá, Welcome Snack situá den de La Sallestraat tur dia, shete dia pa siman, seis ora i mainta te ku dos ora di atardi, di djaluna pa djasabra i djadumingu seis ora i mainta pa ocho ora i merdia, desayuno, merdia. Lo almuerso, Semi, Sonia i Beatriz ku un sonrisa riba nan kara ta duna bo tur loke bo ke di desayuno interesante, dushi, bon i saludabel tur dia shete dia pa siman. Nos ta hablando di gobierno tambe awor aki. Un di mi preguntanan ta ta, Kiko ta e konseho mas grandi ku boso tin pa gobièrnu? I mi por kasi sigurá ku bo ta bisando bo ta smile kaba. Wak e smile riba su kara ta bisa mi, Tito bo a kaba bisa bo e promé tema ta bai ta esaki. Dus una bes ku boso haña invitashon boso para ser dilanti di e formadornan ta bisa, Señornan, esaki ta number uno, deal with it. Sí, esei ta number un. Tambe nos tin e parti di un dje konan ku bo ta tende hopi ultimamente nos ta papia di dje ta labor. Realidat ta ku gobierno bo ta wak diskushon tambe entre ken a duna permiso ken no a duna permiso pa hotel. Anos no ta interesá den esei pasobra realidat ta ku e hotelnan ta konstruí kaba. Si bo bai Baby Beach bo ta wak. Sí, e edificionan di Secret stay kaba, Iberostar tei kaba, St. Regis tei kaba, bo ta wak seka Hilton tambe un tower nobo kaba. Dus ban ban stop di worry ken a duna permiso laki duna permiso pasobra nos no ta bay tumba e gebouw nee. Nos mester di hende. Korekto, nos tin un situashon. Ok, kiko ta era boso boso issue of boso issue no, pasobra ora bo tene di permiso hopi bia bo ta tende bo ta tende solamente di di hotelnan, hopi bia nan ta pensa Na hotel su mester trahador, a mester cantidad di waiter, cantidad di housekeeping, pero e comunidad comercial los di hotel tambe mester di trahador. Con bos ta handle esey? Bon, locual bo tin tene cuenta cune, pasobra claro, un hotel mester di hende, anto ki ta pasa ta cu hotelnan, locual ta pasa awor nan ta bringando kitando hende fe di otro companianan, dus bo tin den mercado laboral un guera entre ken por ofrece mas, kico cuanto, cu ta eigenlijk un beneficio pa e trahador, great, nada malo contra esey, pasobra e ora e hendenan ta gana mas, pero realidad ta keda di cu tende nos tin un turista cu ta bin Aruba cu nos ta papia over di un cinco estrella cu nos ke duna servicio, Anto riba ke men bo mester tin e kantidat di hende pa por duna e servisio ei tambe. Anto no solamente den e hotel, pasobra na fin di dia tin diferente kompanianan ku ta duna sea konstrukshon, den mi kaso distribushon di kuminda, bo tin materialnan di konstrukshon, bo tin diferente servisionan di airco, elektres, anyway tur tipo di kompanianan ku ta eksistí na Aruba ku ta duna servisio na e mundu turístiko direkto òf indirekto. Anto esei ta hasi ora ku bo mester, dor ku bo tin mas hotel, dor ku bo tin mas kamber, bo tin mas nesesidat di hende. Landscaping, ken sea, tur tipo di kos. Laundry. I kon boso lo atendé e parti aki ku gobièrnu era? Bon, e jammer ta ku na unda ku nos tabata hopi avansá ku e gobièrnu anterior, na unda ku e tabata tin un komprenshon pa ku esaki, tabata tin un sierto maneho ku lo a wòrdu implementá. Esun di Glenbert Croes. Korekto. Ku ta manera un tipo di amnestia i ta duna esun ku ta kina e kaba un tipo di yudansa. Korekto, pasobra si bo tin hendenan ku ta trahando kaba, hendenan ku tin trabou kaba, ku ta kumpli, e úniko kos bo kier a hasi ta bo kier pa nan ta legal, bo kier pa nan kumpli ku nan belasting, si nan tin nan tin un trabou kaba, pakiko no e ora fasilitá esei? Awor, klaro, mi no ta bisa bo mester habri e portanan di Aruba, no, esei nos no ta papia di dje. Ta gewoon un sierto kantidat di hende bo mester, anto ora bo mester tin un beleid pa ku kita e kantidat di hende ku bo mester, anto klaro, kontrolá esei. E problema mas grandi ku nos ta wak ta e departamento di labor, DPL, na unda ku nan ke toets hende, bo sa konstant, anto bo ta bisa tende, si un hende tin trabou kaba, e ta kumpli ku e trabou, komersiantenan sa kiko nan mester, e uniko kos ku bo ke kontrolá ta e parti di Dimas, dus di imigrashon, klaro pa bo make sure ku bo ta haña hendenan ku ta na Aruba ku no ta hendenan ku ta involucra den conan straño, crimen, criminal, o sea, dus bo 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 ke make sure cu na fin di dia bo tin hendenan di di cierto nivel na nos isla. I bo ta sinti cu ora ki cambio di gobierno nos no sa ken ta haña labor, e ora bo tin cu cuminsa trobe from scratch y por ta pasobra e tabata algo di un gobierno anterior, nos ta custumbrá di wak cu pasobra esey a bin cune, ami no ta bin cune y mi ta bin cu algo reinventa e wiel cu e por trece tardansa. Claro, e ta trece tardansa y frustracion caba. Anto, atrobe, mi ta bisa, bo ta bezig cu bo airport, cu expansion di bo airport. Bo ba expande caba bo cantidad di cambernan di hotel. Bezig cu Schiphol Groep tambe, otro problema. E decision ei ta tuma caba. Bo sa, dus mi cree no eri ban haci, ban purba, at least bisa, okay, si bo ke stop e na unda bo ta awo, esei ta algo otro. E discusion ei, esei ta un discusion cu nos por hiba cu bo por bisa ta un otro discusion. Bisa e tende ta suficiente, ban para, fine, esei ta un otro discusion. Pero ya caba esakinan tei, tende, ban make it happen, ban pa cu nos logra, pa cu nos por cumpli, pa cu na fin di dia duna un servicio na nos turistanan. Con preocupa bosonan ta como gremio comercial riba e parti ei? Si bo tin e top three di issuesnan na Aruba, esei ta number dos, number tres of number un? E parti labor? Bon, ami lo bisa parti labor pa nos como Cuba ta number dos pasobra e esun di banco bo ta papiando na costo di bida cu ta atacha bo bo rubiano bo hendenan local directamente costo di bida anto esey ta algo cu nunca bo ke descarta esey ta algo hopi importante anto dus bo ke make sure pa cu bo controla toch costo di bida. Tempo di Covid, un pregunta ku mi no ta tin pero ku ta bini na mente ora ki mirando ku ta desaroyando internashonalmente tur dia awe atrobe, ta tempo di Covid ta tin e problema di supply supply chain ku ta tin problema ku pa haña produkto kikone i awor aki bo tin un presidente merikano nobo ku awe Geoffrey Weber a sinta ku ku hendenan di Hulanda pa wak kon ta bai atende ku kon ta bai tin un vangnet pa manehá e situashon ei. Boso tambe ta preokupá komo kompania den bo kaso bo tin kompania ku ta produkto ku nan por subi preis drástiko. Boso ta preokupá ku e e pensamentu di Merka ku e por afektá Aruba? Bo sa, ami ta wak hopi hende preokupá ku esei, anto ami juist ta ménos preokupá ku esei. Really? Ku ta e parti ei? Enlighten me. Aruba ta un isla ku, pasá na Aruba ta fásil pa importá produkto di tur rònt di mundu. I nos ta un isla ku ta eigentlik importá kaba di tur parti di mundu. Anto dus mas i mas eigentlik bo ta wak Merka ta birando ménos importante pa nos. Bo ta wak Latinoamérika, bo ta wak pa kualke parti di Europa, kualke parti di mundu, Asia, kualkier parti di mundu awendia ta eksportá. Anto foral Latinoamérika, Sentroamérika, asta den Karibe bo ta wak hopi desaroyo. Di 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 dus ya bo ta bisa manufacturing procesamento na unda ku bo ta wak kompanianan ban bisa di diferente ami ta den kompania ami ta den mundo di kuminda dus den mi aspekto di mundo di kuminda awendia bo ta wak tur lokual ta presentashon kalidat preis logistika tur kos ta asina simpel di di Latinoamerika Sentroamerika di ku eigenlik Merca mes ta birando poco poco irelevante pa nos. Esey ta algo cu toevallig boso a bin deal cune, siña deal cune durante di Covid of tabata pre-Covid caba? E no ta un issue pa boso ku la tipo so mi ora ta tin ora bo haña ku COVID cierto kos mester wòrdu redirected, etcetera, e supply chain. Dus pa ei nos no por haña tanto kaminda mas ban buska òf ta gewoon semper boso tabata asina ku it doesn't really matter, nos ta sufisientemente kreativo pa haña e produkto. Ami ta kere COVID a aselerá esaki na unda ku bo ta haña, dus dor di COVID, dor di ku bo no ta haña e kantidat di produkto ku bo ta mester. Dus kiko hendenan ta ta haña e ora di produktonan ku lokual nan ta ta haña, nan ta ta kumpra pasobra dor di nesesidat. Anto eigentlik ora bo wak i bo purba e konan nobonan aki, anto produktonan as di Latinoamerika, Sentroamerika, whatever, bo ta realisá di ku atrobe e kalidat meskos, e tur kos ta bon, tremendo. Dus Ku Merka ke bin ku su tariffsnan ku tur e kos esei ta Merka su problema na unda ku na fin di dia nan lo eksportá ménos esei no ke men ku nos lo importá ménos. Al kontrario mi ta kere juist esei ta habri kaminda pa nos pa otro merkadonan. Webo, mi ta daba un simpel ehèmpel, webo antes tabata bin di Merka so. Awor na Aruba webo ta bin di Colombia, webo ta bin di Republica Dominicana. Dus, Esei ta door di Covid tambe of door di gewoon mi ta kere tempo evolu? Mi ta kere gewoon prijs tur cos, e con a cambia. Mi ta kere Covid tabata tin un influencia sigur, pero mi ta kere gewoon con a cambia. Dus na unda cu awendia nos ta mas habri pa shop around y mi ta kere consumidor tambe door di prijs, claro, bo ta haña bo ta bira mente abierto pa algo otro, anto bisa hey, anto ora bo purbe bo ta realisa di cu hey, Mi no perde nada. Dus por ta mi ta acostumbrá ku A, anto e B ta meun bon ke A. Den boso kaso mi ta ta konosí ku inside information di hotelnan ku ta tin hotelnan grandi na Aruba ku ta tin problema ku supply chain di lokal, dus kompanianan lokal no por haña kontak ku nan pasobra simplemente nan no ta tin e kapasidat i kalidat di por abastesé sierto hotelnan di renombre ku tin nòmber haltu. Boso ta tin esho ku esei ku otro kompanianan tambe ku dor di esei boso ta haña boso mester yo ku mas hotel awor aki e preshon mas hopi ku e demanda ta mas hopi ku boso mester handle mas volumen. Esei ta un esho pa boso? Mi ta kere juist hasta e hotelnan bo ta wak awor a kuminsá kambia nan maneho na unda ku nan ta hasta nan tambe ta mas habrí Pa ku produktonan pasobra na fin di dia nan tambe ke kontrolá nan food cost. Dus pa nan tambe ta importante dado momento. Pero nan ta ta di hotel ku ta bypass lokalnan i ta hasi ku nan ku nan dirèkt, tòg? Sí, mi ta kere e BBO bij de grens a kambia esei hopi. Si ta un dje konan ku Cuba a bin ta bringa p'e. E ta e BBOA na unda ku. Gobièrnu awor ta tomando. Sí, pasobra atrobe nos tin añas desde aña 2018 ora Xiomara a bisa ku bestin ka BBO den prijs ku kiko kuantu anto Eury a kuminsá rewak BBO ta kumulatif na unda ku e no ta benefisiá na unda ku ora un Por ehempel, supermercado, ora e trece producto direct, e no ta cumulatief, pero ora e cumpr'é fe di un distribuidor, e tin di pagu'é dos biaha, bo ta piando 7%, 14, ora nos ta BBO na 3%, 6% ta un tiki, pero ora bo ta piando BBO 7, dos biaha, 14, tin casonan unda ta tres biaha 21, bo ta piando hopi placa. Anto esei ta unda ku awoki dus e BBO anos ta boga eigenlijk pa bai pa BTW, vat, sistema di sales tax, whatever, Ku ta na mundu ta. Klaro, ora nos usa BTW, e palabra, nos ta pensa riba Europa, e no ta algu so fásil. I si dia nos implement'é ta un kos ku bo tin di hasi poko poko. Anto mi ta kere ku e BBO bij de grens ta un sigur sigur un di e promé stapnan na unda bo ta kustumbrá ku esei. Pero e hotelnan por ehèmpel awoki dus un hotel no por kita e BBO ku el a paga bij de grens e no por dedusié fe di lokual e bende. Dus esei ta hasi ora di lokual nos ta papia e level playing field. Anto eigenlijk esei ta unda nos ke bai ku BTW na unda ku ora di tur hende ta paga e mesun kos e ta e ta fair share. Anto ora na fin di dia tambe e no ta kumulatif anto e mester ta gewoon un porsentahe ku ta make sense pa gobièrnu. Nos ta komprende ku gobièrnu tambe mester gana plaka. Nos sa y nos sa cu despues di covid tambe gobierno nos tin un debe di paga bek. Dus ora nos ta papia di surplus, gobierno ta papia di surplus, entende? Surplus ta great. Mi ta kere si gobierno, mi ta kere si gobierno mester controla e cantidad di surplus cu nan ta gana, pasobra aunke nos mester paga bek, tampoco no chica e e pueblo asina hopi di cu na fin di dia p'esey tur cos ta caro. Ja, ja, oké. Señor Russell, nos a yega na final. Mi kier agradeci bo. Hopi tema interesante. Den meia ora nos a logra haci hopi cos. Hopi interesante. Bo lo wak back, por cierto, den reportahe na Noticia Cla. Tomanan ku nos a menshoná anochi, hopi interesante ku abo o nos a duna informashon, wak pa abo usa el den forma responsabel pa asina kontribuí ku nos. Señor Saladin, masha masha danki. Éksito ku boso kombersashon otro siman i por ta ta bon pa nos trese bo bèk pa wak kon a bai ku e kombersashonnan ei i si bèrdat tin un light at the end of the tunnel den e biaha aki. Ey Tito, danki y atrobe. Mi ta kere berdad si nos tur hunto y hunto cu gobierno na fin di dia nos mester por y e cuestion di banconan aki ta algo hopi serio, e cuestion di debit card e gasto ey ami ami no kier wak pueblo sigui paga tanto dus na fin di dia y nos tampoco como hopi hende ta kere nos como comerciante kier esey no nos no kier esey nos kier gewoon tur hende cumpli como debe ser. Thank you. Na nomber di mi cas comercial cu ta Welcome Snack, mi kier agradeci bo inmensamente pa ta cu nos awe un bia mas. Invita bo pa nos proximo programa y keda pendiente pa esey. Ora aki no lubida, nos ta Noticia Cla, lesa nos tur dia pa asina bo keda bon informa. Mi nomber ta Tito Laclay. Te despues.